میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا. تو یہ بات تمہیں سمجھ میں کیوں نہیں آ رہی؟ کاش میں ویسی بن سکوں جیسی تم چاہتے ہو. تم جیسی بھی ہو مجھے منظور. میں کبھی بھی اس بدذات لڑکی سے اپنے اکلوتے بیٹے کی شادی نہیں کر سکتی. اگر آنیا نہیں تو کوئی بھی نہیں. اس لڑکی کی محبت نے تمہیں اتنا پاگل کر دیا ہے کہ اپنی ماں سے بات کرنے کی تمیز بھی بھول چکے ہو تم. اگر مجھے اس کی محبت نے پاگل کر دیا تو آپ کو اس کی نفرت ہے. جب کوئی جان سے پیاری چیز چھن رہی ہو تو تکلیف تو ہوتی. آنیا میں وہی حمزہ ہوں جس کے لیے تمہاری آنکھوں میں کبھی محبت ہوا کرتی تھی. نہیں. جو خواب تھے ٹوٹے ہوئے لگے سجدے میرے روٹھے ہوئے لگے. دیکھیے نیا ڈرامہ سیریل دل مانے نا 22 اپریل سے پیر اور منگل رات 8 بجے صرف گرین انٹرٹینمنٹ پر. ہیلو. تھینک یو انکل. اسی لیے ہر روز صبح میں سب سے پہلے آپ ہی کی دکان سے چائے پیتی ہوں. خدا حافظ. خدا حافظ بیٹا. اولا Anything else? نو دیٹس فائن. مگر میرے کو نیکسٹ ٹائم 6 چٹنیز دیے گا. خدا حافظ. Goodbye. میرے کو نیکسٹ ٹائم 6 چٹنی دیے گا. ابھی یہ وہی تھی نا دیسی کالی جانا؟ ہاں یار وہی سب ٹائٹل کہیں کی. حیدر چاچا کی بیٹی ہے, جانتے نا ان کو, جس کا ایونیو سی پر سٹور ہے. او ہاں حیدر چچا, یار بڑا ترس آتا ہے ان پر. پورے دن محنت کرتے ہیں, سٹور چلاتے ہیں, اور جی یہ ٹاپ ماڈل بنی پھرتی ہیں پورے محلے میں. اچھا سن, اس کا ایک کالا بوائے فرینڈ بھی ہے. نہ کر. سچی. میں کر دیتی ہوں. آواز نہیں آ رہی. میں کہہ رہی ہوں میں کرنے ہی والی تھی. ہاں وہ تو صاف نظر آ رہا ہے. ارے چھوڑو نا. Listen, stop it. یہ کچن کا حال دیکھا تم نے؟ میں نے کہا کہ میں یہ کر رہا ہوں تو مجھے کرنے دو. نہیں, لیٹ می ڈو اٹ. Let go. نو. Happy now? نہیں, تم تو کبھی خوش نہیں ہو سکتی. Why? Because you're always depressed. Get lost, Salman. آپ نے کڑھائی ابھی تک ٹرائی نہیں کی؟ حد کرتی ہیں. دور دور سے لوگ آتے ہیں صرف اس کے لیے. خیر آئی تو میں بھی شکاگو سے ہوں. اچھا کچھ اور دیکھیں. کوٹ بریانی کیسی ہے یہاں پہ؟ It's okay. صرف اوکے. ارے بھائی یہ اسٹیچو بن کے کیوں کھڑے ہو؟ دیکھو یہ گلاس خالی ہے. پلیز بی فل اٹ. جی سر. ارے دیکھ کر بھائی کیا ہو گیا؟ سوری سر. دیکھو اس وقت تم ناراض ہو اور غصے میں اور جذبات میں کوئی فیصلہ کرنا اچھا نہیں ہوتا. میرا ڈیسیجن ہے ہی نہیں. ہر یونیورسٹی نے مجھے ریجیکٹ کر دیا ہے. میں نے آپ کو کہا تھا کہ ذرا ریئلسٹکلی سوچیں, ان یونیورسٹیز میں اپلائی کریں جن میں زیادہ کمپٹیشن نہ ہو. بٹ یو ڈیڈنٹ لسن. آپ کو اندازہ ہے کتنا مشکل ہے to just get rejected by every college. دیکھو بیٹا اگر یہ مذاق ہے نا تو میں مذاق نہیں کر رہی. مذاق تو صرف آپ کرتے رہتے ہیں کہ آپ بڑے cool ہیں, آپ بڑے open minded ہیں, پر سچ یہ ہے کہ my father is racist. ہاں یار خیریت ہے؟ ابھی بھی ٹیکس ملا ہے. Don't worry, everything's fine. میں نے تمہیں آج یہاں اس لیے بلایا ہے کہ میں تمہیں سب کچھ بتا سکوں. کیا؟ وہ سب کچھ جو میں آج تک نہیں بتا سکی. سنا I'm really confused. Don't be. Just take a walk with me. ارے
What a surprise! Ghazala, یہ ہے میرے ہسبینڈ سلمان. سلمان, this is my therapist. Therapist? کیا انہی کا ہی تو مشورہ تھا کہ مجھے آپ کو سب کچھ بتا دینا چاہیے, کچھ نہیں چھپانا چاہیے. Hello. چلے ہاں چلو. I'll call you. Any news? No. Did you call her friends? No one has heard from her, no. What about Andre? Wait, you didn't call Andre? مجھے اس کا نمبر نہیں پتا بھائی. Wait, I'm gonna get his number. We need to call him. But as your husband, I deserve to know this. یہ میرا فیصلہ ہے اور میں نے لیا ہے. It has nothing to do with you. It has nothing to do with me. کیا تمہاری حالت اتنی بگڑ گئی ہے کہ میری بیوی کو ایک سائیکائٹرسٹ کی ضرورت پڑ گئی ہے؟ And then you're saying to me that I don't deserve to know that. Psychiatrist نہیں ہے وہ. She is a therapist. جو بھی ہے نا, وہ پاگل کا علاج کر رہی ہے نا؟ اسی پرابلم کی وجہ سے میں تم سے یہ بات نہیں شیئر کرنا چاہتی تھی. مجھے پتا تھا کہ تمہارا یہی ریئیکشن ہوگا اور تم یہی کہو گے. تو اور کیا کہوں؟ ہاں, میں جانتا ہوں تم خوش نہیں ہو, لیکن اس کا یہ نہیں مطلب that you need a crazy doctor. Stop calling her that. I'm serious. مجھے اس کی ضرورت ہے. اب it's helping me. میں تم سے ایسی کیا بات کر سکتی ہے جو میں نہیں کر سکتا؟ I can give you the advice for free. تم نہیں سمجھو گے. اچھا, تو پھر مجھے سمجھاؤ مجھے. I understand, but if you hear absolutely anything, دیکھو اگر please, you کوئی know our بھی خبر teachers, ملے okay? نا تو مجھے Thank you. فوراً فون کر دینا. اوکے بیٹا؟ ہاں, تھینک یو. Any news? Hello, Mr. Heather. I just got your message. Have you heard from her? No, she's upset at me too. But let's not waste any time. I'll wait for you downstairs, Mr. Heather. Let's go look for her together. Go. You can't be here. مجھے بہت ضروری بات کرنی ہے آپ سے. You have to leave now. کیوں؟ کیونکہ میں شادی شدہ ہوں؟ یہ بات تو میں نے اتنی چھپائی تھی آپ سے. مگر بتایا بھی نہیں. But it's not about that anymore. This is not about you anymore. ٹھیک ہے, تو پھر بتائیے مجھے. بات یہ نہیں کہ آپ شادی شدہ ہیں. بات یہ کہ آپ کی بیوی میری کلائنٹ ہے اور میرے ایتھکس مجھے اس چیز کی اجازت نہیں دیتے کہ میں اپنے کسی بھی کلائنٹ کے اسپاؤس کے ساتھ کوئی بھی کمیونیکیشن رکھوں. And that's not a misunderstanding. I'm pretty clear on that. Anything else? ٹھیک ہے, میں چلا جاتا ہوں. But I need to know some things. Once again,
अब मैं आपके किसी भी सवाल का कोई जवाब नहीं दे सकती. वो कब से आ रही है आपके पास? इट्स बेस्ट कि आपके जो भी सवाल हैं आप वो घर जाके खुद सना से पूछें. प्लीज बताओ मुझे उसकी प्रॉब्लम क्या है. और जब तक आप इसको प्रॉब्लम कहते रहेंगे ना, वो आपके किसी भी सवाल का कोई जवाब नहीं दे सकेगी. Think of this as a health issue, a medical issue. It's not a problem and it's not a phase. Go home. मुझे बहुत ज़रूरी बात करनी है आपसे. Think of this as a health issue, a medical issue. It's not a problem and it's not a phase. Go home. Yes. Ha. क्या कर रही हो? क्या कर रही हो? कौन जीतेगा? कौन जीतेगा? पाकिस्तान. कुछ चाहिए? सुनो, I want to help. I really want to help. मैं कोशिश कर रहा हूँ. I know. Actually, could you do me a favor? हाँ, sure. وہ کل دوپہر میں کیا کر رہے ہو؟ کچھ نہیں. Rosa, I'm here at the Brooklyn Pier. Andre told me that she comes here sometimes. مجھے تو پتا بھی نہیں تھا وہ یہاں آتی ہے. Oh, اچھا, I'll call you back. Andre's coming. She's not here. But I think I know where she might be headed now. Okay, let's go. I got good news and bad news, Mr. Heather. Good news is she did stop at this car. The bad news is that was over an hour ago, so no one has seen her since. Then you were right. You told me she would come here. Oh, she loves the food here and orders the same thing too. Chicken and rice, extra hot sauce, little easy on the white sauce, no salad on the side. The other place we could check now is Midwood Masala, but I doubt she would be there at this time. But you know what? Whenever she gets frustrated, there is one place she likes to go. Where? Well, you know, her meditation spot.
What? You don't know? She never told you? The spot she likes to go to clear her head. There are so many things I don't know about her. Well, let's go check it out then. Okay. At this point, you are the boss. बहुत हो गया. अगर तुम्हें इस घर में रहना है ना, तो तुम्हें किसी अच्छी सी यूनिवर्सिटी में दाखिला लेना पड़ेगा. I didn't waste a failure. पापा तुमने ऐसा क्यों किया बेटा? आप जानते हैं आंद्रे की वजह से मुझसे नाराज हो? नाराज से ज्यादा शॉक्ड. मैं अपनी पूरी जिंदगी मैंने एडमायर किया है, सब कुछ आपसे ही सीखा है, मगर आपकी सोच इतनी रेसिस्ट भी हो सकती है ये मैंने इमेजिन नहीं किया. आई एम जस्ट रियली डिसइल्यूजन्ड राइट नाउ. मैं भी बेटा, मैं भी. आई मीन मुझे पता है कि आप और मेरे में बहुत फर्क है, बट आप इतनी बुरी तरह रिएक्ट करेंगे ये मैं एक्सेप्ट नहीं कर सकती पापा. यकीन करो, मुझे अपनी गलती का शिद्दत से एहसास है और मुझे अंदाजा हुआ कि मेरे अंदर एक तासुब छुपा बैठा है. मुझे ये सब ठीक करना होगा और मैं करूंगा. आई प्रॉमिस यू आई विल डू दैट. मगर तुम्हें चाहिए था कि मुझे बिठा के समझाते. बड़े अपने बच्चों से बहुत कुछ सीख सकते हैं और तुम घर छोड़ के चली आई. आई एम 18 पापा, घर तो छोड़ना ही था, यूनिवर्सिटी के लिए नहीं तो. तुम्हें ये किसने कहा कि तुम्हें ये घर छोड़ना पड़ेगा? बेटा यूनिवर्सिटी अगर दूर भी है मगर ये घर तो हमेशा तुम्हारा रहेगा ना. What if I get rejected by all the top universities? आपके घर में जगह है फेलियर्स के लिए. बेटा, you are never a failure for me. मैं तो सिर्फ ये चाहता हूँ कि तुम वो सब अपॉर्चुनिटीज अवेल करो जो मैं और तुम्हारी माँ नहीं कर सके. और हमारी तरह. आपकी तरह क्या पापा? आप ऐसे क्यों सोचते हैं? आप और मामा मेरे लिए सक्सेस स्टोरीज हैं, फेलियर्स नहीं. आपने इस मुल्क में आकर इतनी मेहनत की, ख्वाब पूरे किए. और उन्हीं ख्वाबों में से एक ख्वाब ये भी तो है बेटा कि तुम यहाँ से निकलकर किसी अच्छी सी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लो. मैंने कोशिश की है पापा, नहीं हो सका. Is that the end of the world for you? Not at all. मेरे लिए तो यही काफी है कि तुम यहाँ हो, मेरे पास हो. इससे बढ़कर और क्या हो सकता है? That's all I want, मेरी जान. Well, now what? You tell me. I don't want to leave Coney Island. मैं यहाँ पे कोई नज़दीक यूनिवर्सिटी में क्लासेस ले लूँगी और आपके साथ स्टोर में काम कर सकती हूँ. Can I? मगर I promise. Next year मैं हर टॉप यूनिवर्सिटी में दोबारा अप्लाई करूँगी. Life always gives you second chances, right, Papa? Yes. How did you know I was here? तुम्हारे एक बहुत ही करीबी दोस्त ने मुझे टिप दी थी जो शायद तुम्हें मुझसे भी बेहतर जानता है. घर चले? Let's go.
तुमने ये नहीं पूछा कि तुम्हारा वो करीबी दोस्त कौन है? I think I know who, Papa. I'm not sure this is a good idea. ट्रस्ट मी ग़ज़ाला, मेरी रिकवरी के लिए ये बहुत ज़रूरी है. देखिए, मैं काफ़ी टाइम से इस गिल्ट से रह रही हूँ कि मैंने अपने साथ साथ सलमान की ज़िंदगी भी तबाह कर दी है. मैं चाहती हूँ कि आपके साथ मिलकर उसको सब कुछ सच सच बता दूँ. मगर सना, प्लीज़. You know, that was quite the dumb stunt you pulled the other day. Whatever. What are you thinking about? Thinking is not the problem. It's figuring out what to say. Right. You know, I'm gonna miss Coney Island. It's gonna miss you. But you know, it doesn't have to. I mean, after all, DC's not that far away. Wait. Are you really doing this? I guess we are. I mean, besides, your dad and I have become quite tight. After all, there's nothing like driving around the city looking for a drama queen. Hey, shut up! I'm not proud of it. Let's go get some pizza. Yeah. Sorry. Salman, when you're ready. सना, I think आप डायरेक्टली ग़ज़ाला से बात कर लें. मेरे लिए ज़्यादा आसान होगा. Go ahead. अगर सना छोड़ना चाहती है ठीक है, लेकिन आप क्या चाहते हैं? अगर ये यही चाहती है तो उसने मेरे साथ शादी क्यों की थी? गलती थी. किसी ने कोई ज़बरदस्ती तो नहीं की? मना कर देती जब अम्मी आई थी रिश्ता लेने. Sana, would you like to say something? मैं एडमिट करती हूँ कि गलती मेरी ही थी. मुझे लगा शादी के बाद मैं अपना मुल्क, अपना माजी सब पीछे छोड़ाऊंगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ. एस्केप चाहती थी मैं. किस चीज़ से एस्केप? किससे भाग रही हो? कहा ना, गलती थी मेरी. इसमें सलमान का कोई कसूर नहीं है, बल्कि मेरे साथ साथ सलमान भी सफ़र कर रहा है. एंड आई रियली अपोलोजाइज फॉर दैट. क्या इसी यही वजह ना कि ये अरेंज्ड मैरिज थी और अब तक हम स्ट्रेंजर्स हैं? आपको लगता है कि सना आपके लिए अब भी स्ट्रेंजर है? सना, स्ट्रेंजर ये नहीं है मेरे लिए. मैं खुद अपने आप को अजनबी महसूस करने लगी हूं. क्या है? Why can't you see what I see in you? You're a great person, Sana. हम साथ रहें या ना रहें, ये क्वालिटी मैं कभी नहीं भूलूंगा और तुम्हें भी नहीं भूलनी चाहिए. मुझे सिर्फ एक कंप्लेंट है, सिर्फ एक मौका देती मुझे.
میں بھی تمہاری مدد کر سکتا ہوں. I honestly would have been there. Salman, are you angry, hurt, sad کہ سنا نے آپ سے مدد نہیں مانگی؟ Of course. یہ آپ کے پاس آنے سے پہلے میرے پاس آ جاتی. I'm her husband. سلمان, you need to understand. ایک ہسبینڈ تھراپسٹ نہیں ہو سکتا ہے. نہ کہ ایک تھراپسٹ ایک ہسبینڈ کی جگہ لے سکتی. ایگزیکٹلی. ایک انڈرسٹینڈنگ تھراپسٹ کے ساتھ ساتھ مجھے ایک انڈرسٹینڈنگ ہسبینڈ کی بھی ضرورت ہے. Salman, would you agree with this? Yeah. Sana? That's all I want. Are you ready to share with Salman? سلمان, سلمان, سلمان. Sana? Sana? It's me. میں یہاں ہی ہوں. پلیز دروازہ کھولو, مجھ سے نہیں کھل رہا ہے. Don't worry, میں کھول رہا ہوں. پلیز جلدی کھولو, میرا دم گھٹ رہا ہے. It's okay, you trust me, right? میں یہاں ہی ہوں, میں کہیں نہیں جا رہا. Okay. Promise? Yes. اچھا سنو, اپنا ہاتھ نا وہ ڈور ڈاؤن پہ رکھو. کیا؟ پلیز میری بات سنو. میرا ہاتھ ایگزیکٹلی اسی جگہ پہ ہے. میں دروازے کو پش کروں گا اور تم نے پل کرنا ہے. اوکے. پل کر رہی ہو نا؟ گڈ. میں بھی. اچھا بس میرے ساتھ بات کرتی رہو.
How do you feel now? Keep doing that. Yeah. It's okay. It's all over now, okay? सब कुछ ठीक है? Yeah. Listen. It wasn't your fault, Sana. तुम्हारी कोई गलती नहीं थी. I'm here. And I will always be here. Okay? Thank you. Maddie, lunch is ready. Maddie, would you get the door, please? Okay. Hey, Maddie. What are you doing here? I was invited here. By who? By me. Thank you for coming, Andre. No problem, Mr. Heather. But I'm afraid I won't be able to stay. See, I have to go back home and I gotta start packing for college and then I got... No. Please stay. I need to talk to you. I really feel that I owe you an apology. It's fine, Mr. Heather. Don't worry about it. I'm just glad everything worked out in the end. No. I really do need to say sorry, Andre Beta. For the past few days, I realized that I may be much older than both of you, But I still have a lot of growing to do. a lot to learn. So please, stay with our family for lunch and tell me each and everything about you. Today, I listen. Now, your turn to bring the rest of the dishes. Yes, ma'am. Well, what do you know? He came along. I guess so. You should have went missing a long time ago. I know. Why did I wait this long? Ma'am, I'm sorry.